Ko yo kayo urang. Ada, ada. Wak ka lamar CPNS dah. Kalau ka malamar CPNS. Iya. Jadi, tujuan kamari. Yo lalang bana lah kadai ambo ko, baa lah caro gitu yo. Lah lambek-lambek bana, yo ndak ado nan tibo. Nan kurang kiro-kiro yo kadai ambo ko yo. Urang iyo lah payah, tibo yo. Kama lah urang kiro-kiro. Urang oto deh rami ko. Tapi urang nan balanjo ndak ado lah, baa lah kini kadai yo. Tapi lah ko dulu. Malam sampai anu iko nyo, kain jago nyo. Lah bikin saruang ndak tabukak lah. Aku lah pakai iko lah, kalau ka barasiah kayak iko ya. Iko ndak untuak palap ko guno urang nak. Untuak sarung tangan tapi ndak iyo, Pak. Kan je lah untuak palap. Lah barasiah juo dak nyo gitu, ha. Kok rancak lah. Ko iyo, ko lai ado urang tibo kiro. Ada, jadi, jadi lah, dah. Jadi, jadi dah, jadi dah, yang mana? Tu rancak tu dah. Ado kaco dah? Lai, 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 banyak ya, Mak, yang kaco gadang apo yang ketek-ketek? Yang ketek tu lah, dah, tu dah. Oh, iya, ketek. Ayo, kaco gadang ko lai, dah, dah. Wis gagah awak nyo dah. Iyolah gagah dah, udah, tapi iyolah gagah, tapi iyolah pakaco je, saya nak gagah. Oh, kecek kawan tamburu awak dah. Ai, sabananyo jujur lah dah. Tapi gagah kini dah. Itu kan menurut uda, Bang. Bara yang kau dah? Bara, nah, itu paling udah aman lah tu, bara naik. 35 tu bisa dimainkan. 35? Iyo, 35. Ndak jadi dah. Yang kau dah? Yang itu, samo tu dah. Nyo kan satipe tu. Samo dah? Samo tu. Samo 35 je ya? Samo 35 je tu. Sini gagah dah. Cubo foto je dulu dah. Oh, foto je dulu. Jadi, jadi, jadi. Oh, foto je dulu dah. Jadi dah. Oke dah. Pacak, aku tele ke indak, mambali tu baa. Wih, gagah awak dah. Aku cek tu. Oh. Oh, wih, rancak dah, dah. Rancak dah. Oh, calon dah, dah. Yang itu bah dah, dah. Tu rancak dah, dah. Dah. Oh, dah. Yang itu tu rancak tu dah. Tunggu lah, pilih lah. Oh, jadi pilih dah, pilih dah, pilih. Eh, rancak lah tas dah. Oh, lah iya, aku merek Eiger ko dah. Aku yang Eiger ko. Ko barangnyo, kalau Eiger tu dah rancak barang tu mah dah. Cubo lu dah. Jadi boleh. Oh, cubo foto dulu dah. Jadi, jadi, jadi boleh dah. Bara-bara apo cakap foto barang. Yang balik. Weh, bantuak pamain apo awak nyo dah? Pamain Free Fire tu dah. Iyo itu dah, dah. Rancak lah dah, dah. Rancak lah, iyo. Itulah model gini dah. Rancak lah iko gerak. Tak boleh lo. Sabananyo, udah untuk ada dah sabananyo. Mancaliak lah dah. Oh, mancaliak. Mancaliak lah. Kok jatuah tanah ambo beko. Ambo udah ada. Mancaliak lah dah. Rancak lah kacamato dah. Cubo lah. Foto ni lah dah. Jadi, jadi, jadi dah. Wis. Gagah bana ko. Bana gagah dah. Bara yang ko dah? Tu 35. 35. 35. 35 dah. Iyo, 35. Aduh ajo lah dah. Mancaliak ajo lah dah. Tunggu dulu dah. Oh. Ui, rancak-rancak dah, eh. Makasih deh dah. Hah? Foto-foto Instagram tadi dah, Apa? Upload Instagram. Tu bah, cari tu dekat itu. Makasih deh dah. Assalamualaikum. Yalah, paniang dah jadi urang. Ayo, ayo lah, pai lah, pai lah, pai lah. Iko lah, kalek lah, paja ko. Batanyo sajo nan barang tadi. Ma, pai, pai, pai. Ah, apalah tu? Waalaikumsalam. Ko yo kayo urang. Ah, ada, ada. Awak ka lamar CPNS dah. Ah, kalau ka malamar CPNS? Iyo. Ah, jadi, tujuan kamari? Ado topi CPNS atau tas lah. Topi CPNS? Iyo. Topi CPNS lah dah bali. Udah lah tarimo. Hah? Alah tarimo lah. Ka lamar dah baru. Ka mandaftar. Ah, iyolah palak kau. Urang CPNS pakainyo lah. Pokoknyo indak lah tarimo dah. Ah, iyolah dah, cari lah dah. Yo, ma masuaknyo? Eh, tu dah. Nak, nak ko lah, kakok lu, nang kini kakok lu, Lik. Ini dah. Oh. Dah, cubo dah. Jadi, jadi. Ah, tu rancak tu dah. Rancak lah. Ah, iyo, rancak tu dah. Ah, ni rancak. Tidak ada dah. Samo lah paja. Boleh room dah? Lain, lain, lain. Tapi udah ka mancari PNS tu sado. Ah, apo ado itu dah, dah. Oh, tu baru. Oh, iyo, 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 tu PNS ko nyo harus harum-harum main lah, yo. Iyo, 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 cari dah, dah. Bijak dah? Lai, lai, lai. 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 Rancak tu. Ah, iyo. Pokoknyo nan rancak untuak CPNS dah, yo. Iyo. Ah, nan rancak ko dah. Tolong dah cari je lah. Ah, lai. Ko ado nan di lua ko dah. Ah, cubo singgah sajo dah ka lua ko dah. Ko dah, di ateh ko dah. Yang ma dah? Ah, ko yang gambar-gambar tayo-tayo kini ko mantap bana. Iko dah? Iyo. Iko dah pasti dah. Pasti. Kalau urang makai, urang dah, kalau mamakai nan tayo-tayo ko. Eh, dah sampai dah. Sampai. Ah, sampai dah. Oh, lai, lai, lai. Ah, dah sampai dah. Ah, ko nyo dah. Iko. Dah, dah, dah. Siko dah, dah. Kenapa kayak tayo-tayo ko dah, cek urang ni. Tayo ko kini ko untuak CPNS tu pakai tayo kini. Dah cubo dulu pakai tas-tas tayo. Ado pakai, iyo, urang kan kalau kini ko kan urang apak-apak sato. Kini anak-anak urang dah. Dulu kan apak-apak, kini anak-anak. Modelnyo anak-anak kini dah. Ndak main apak-apak dulu. Eh, iko ni galak urang dah. Eh, udah kan jadi PNS dah? Ah, kan jadi CPNS dah, dah? Hah? Iyo. Ah, iyo, iko ajo dah. Iko, Bang. Iyo, dah dicari. Tayo merek. Iyo, tayo, tayo. Mano yo? Tayo. Ah, merek kini tu dah. Jadi, nyo urang pakai, sia urang nan pakai tayo dah, tas tipu. Ah, nyo pakai CPNS. Ah, iyo, buat dah jadi. Eh, sia nelpon. Ah, sia. Oh, lamak lah, Bang. Assalamualaikum. Ah, iyo, Mak. Tas Mak bali? Lah. Eh, topi? Lah, lah. Eh, ah, iyo lah, Mak. Ah, assalamualaikum. Salam. Eh, lah nyo bali mah dah. Lah nyo bali. Jadi baa dah? Eh, untuang lah, liak. Anak ini dulu sampai baa dah. Lai. Ini urang harus deh tayo. Lah, lah. Takdir dah. Takdir. Ah, iyo lah, dah, ah, iyo lah, dah. Ah, iyo lah, banyak kan. Lah baduo nan kamari, ka itu je nan ciek nan pakai anu, tapi gayanyo antah. Ah, yang ciek lah bantuak rangka tu tadi. Ai, lah bapitih kiro paja tu. Ah, ndak lah nyo gantuang paja tu sakali. Ah, den pulo nan ka mangantuang tu kan. Ah, bali indak. Tapi barang indak. Ai, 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 santai. Bisuak paja kamari pun siap tagak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada kawan-kawan yang dari Solok ataupun sekitar Kota Solok, itu di Banda Bandung tepatnya ya, di Tanah Garam arah Kota Bandung, sabalum rumah sakit baru, itu rumah potong lamo, kito lah mambuka kadai aksesoris. Ya, kito magiah namo kadai kito tu LSJ Aksesoris. Jadi kawan-kawan atau uda-uda ambo yang ka mancari topi, ka mancari ikat pinggang, mancari tas, kacamato pun ado. Ma nan katuju dari nan lokal sampai dari impor kito insya Allah sadio saketek-saketek. Jadi kalau masalah harago, bisalah kito tenggang untuk budak-budak ambo yang dari Kota Solok pun dari sekitar-sekitarnyo, silakan kito barajo ka ambo di Banda Bandung, di Tanah Garam. Tanah Garam arah ka Banda Bandung, yo. Jadi, caliak je bisa dah di LSJ Aksesoris namonyo. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.